Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Galir Dianto dari 11 TKJ 5. Di sini saya akan membagikan cara tutorial mengkrimping kabel. Kabel UTP Cat 5 dan konektor RJ45. Pertama-tama kita potong dulu kabel, masukkan ke krimping. Sini ikuti gue ingin gue udah jago banget. Masa iya? Itu enggak dong. Jalan kan jago. Jalan yang masuk ya Jol. Sampai ujungnya nih kok. Ini video ini tuh. Nah. Diwati kan putih oranye. Itu tadi senggol itu oranye. Hijau. Sini gua lawan deh. Bentar gue bawa sini. Kayaknya apa? Itu. Ini ke laptop. Ini Wifi kan? Konektor. Iya, Wifi. Konektor. Harus ada itu. Ya Wifi juga bisa kan? Nah, setelah dipotong pelindungnya, lalu kita susun warnanya dengan cara stripe. Pertama putih oranye, lalu ketiga putih biru, lalu hijau, lalu putih hijau, maaf, yang ketiga putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Nah, lalu kita susun, kita ratakan. Seperti ini. Kan di kiri semua kan yang putih-putihnya kan? Salah. Di kanan ini, harusnya di kiri. Kita ratakan cara Lu salah juga. kita goyang-goyangkan kabelnya. Semua nggak cuma putih oranye anjing. Apaan? Coba lihat. Apaan? Ini gua kotor. Ini kan orang gue masukin. Ini gua enggak. Yang punya gua kan. Ini gua. Oh iya, gua mana lihat. Gue juga dulu. Nah, jika sudah diratakan, diurutkan seperti ini warna kabelnya, lalu kita masukkan ke dalam konektor RJ45. Iya kan Bibi. Kayak aku kayak kabel pakai ini aja. Oh gini. Udah duluan. Ini dong masih panjang tuh. Beli lagi kalau ini. Orang kaya. Yes, makasih. Ini aja mendingan. Iya ya. Lalu kita kencangkan sampai tembaganya terlihat. Sudah rapat dan masuk seperti ini, tembaganya kelihatan. Lalu kita jepit dengan menggunakan krimping.